السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Sa'd bin Ubade'nin zikri birkaç hutbeden beri devam etmektedir. Bugün onun son kısmından bahsedeceğim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Ansar halife seçmek istediklerinden birisinin adı budur. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Sirat Khatamun Nebiyyin'de yazmıştır. Ansar'ın bunu halife seçmeyi seviyorlardı ve kavmin lideriydi. Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh halife seçildiği zaman bu o zaman biraz sarsıldı. Hatta daha önce Ansar'ın söylemesi üzerine olmalı diye düşünüyordu. Bununla alakalı olarak Hz. Musleh Mevud radıyallahu anh detaylı olarak aydınlatmıştır bu konuyu ve hilafetin makamını bu konuyla alakalı olarak beyan etmiştir. Onun için ben bunun pek önemli olduğunu beyan ediyorum. Zamanın ihtiyacıdır bu. Musleh Mevud'un referansından önce hadis ve tarih bir referanstan bahsedeceğim. Hümeyd bin Abdurrahman diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vesalı zamanında Hazreti Ebu Bakir Medine Münevvere'nin civarındaydı. Geldiği zaman Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in çehresinden çarşafı kaldırdı ve çehresine öptü ve dedi ki ben annem babam size feda olsunlar. Siz diri vefat olduktan sonra ne kadar temiz idiniz. Sonra dediniz ki Kabe'nin Rabbine adına yemin ediyorum Muhammed vefat etmiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra Hazreti Ebu Bakir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma acılı bir şekilde Sakifa Banu Said'e doğru ilerlediler. Her ikisi oraya ulaştıkları zaman Hazreti Ebu Bakir konuşmaya başladı. Kendisi Kur'an-ı Kerim'de Ansar hakkında her ne inildiyse ondan bir şey bırakmadı. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ansar'ın üstünlüğü konusunda her ne buyurduysa hepsini beyan etti. Sonra buyurdu ki siz biliyorsunuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurduydu. Eğer bir insanlar bir vadide yürürlerse ve Ansar başka bir vadide yürürlerse ben Ansar'ın vadisinde yürüyeceğim. Sonra Hazreti Sa'd'a muhatap olarak Hazreti Ebu Bakir dedi ki ey Sa'd sen biliyorsun sen oturuyordun
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hilafetin hakkı haklı Kureyş olacaklardır. İnsanlardan iyi olanlar Kureyş'e tabi olacaklar. Facir olanlar Kureyş'in facirlerine tabi olacaklardır. Hazreti Sa'd dedi ki siz doğru söylediniz. Biz vezirsiniz ve siz emirsiniz. Bu Müsned Ahmed bin Hanbel'in hadisidir. Tabakatul Kubra'da bu detayları şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatından sonra Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh Sa'd bin Ubada hazretlerine mesaj gönderdi. Gelip biat etsin çünkü insanlar biat ettiler ve senin kavmin dahi biat etmiştir. Bunun üzerine o dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben biat etmeyeceğim. Kendi bütün oklarıma atmadan önce inkar etti bunun sözüne göre. Beni kavmin ve kabilemden taranlar ile birlikte sizinle savaşmadan ben biat etmeyeceğim. Hazreti Ebu Bakir bu haber aldığı zaman Beşir bin Sa'd dedi ki ey Allah'ın halifesi, Resulullah'ın halifesi bunlar inkar ettiler ve ısrar ettiler inkar üzerine. Size biat etmeyecekler öldürülürse de asla öldürülemezler. Onlarla evlatları ve kabileleri öldürülmedikçe ve bu asla öldürülemezler. Kabile Hazreç öldürülmedikçe ve Hazreç asla öldürülemez. Avs öldürülmedikçe. Onun için siz ona ilerlemeyiz. Siz insanlar için muamele düzelmiştir. Onlar size zarar veremezler. Onların kavminden çoğu biat etmiştir. Eğer inkar ederse de mesele yok. Çünkü öyle bir kişi tek başına bir zattır ki terk edilmiştir. Hazreti Ebu Bakır radıyallahu anh Hazreti Beşir'in nasihatini kabul ederek Hazreti Sa'd'i bıraktı. Sonra Hazreti Ömer halife olduğu zaman bir Medine'nin yolunda Sa'd ile görüştü. Dedi ki Sa'd dedi ki Ömer konuş. Kendileriyle konuşuyorlar aralarında. Hazreti Ömer dedi ki sen aynısı mısın eskiden olduğu gibi? Sa'd dedi ki evet ben aynısıyım. Hilafet size verilmiştir. İnsanlar biat ettiler fakat ben daha hala biat etmedim. Allah adına yemin ediyorum senin dostun yani Ebu Bakir radıyallahu anh bize sizin hakkınızda daha fazla biz onu seviyorduk. Hazreti dedi ki Hazreti Ebu Bakir daha fazla sevgiliydi bizim yanımızda. Sonra Sa'd dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben sabah ladım sizin komşu olmanız ben istemiyorum. Hazreti Ömer dedi ki her kim komşusunun sohbetini sevmezse onun yanından bırakıp gitsin. Hazreti Sa'd dedi ki ben unutan değilim. Bunu yapacağım. Bir komşuya ben muntakil olacağım ki sizden daha iyidir. Onun düşüncesine göre. Belli bir müddet geçmemişti ki Hazreti Sa'd, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın hilafetinin başlangıcında Suriye'ye doğru hicret etti. Tabakatul Kubra'nın referansıdır bu. Hazreti Sa'd hakkında şu zikir dahi vardır. Hazreti Ebu Bakir'e biat etti. Tarih-i Tabari'de yazılıdır. İttabal kavmu alel beyate ve bayya Sa'dun. Bir kavim sırayla Hazreti Ebu Bakir'e biat ettiler ve Hazreti Sa'd dahi biat etti. Tarih-i Tabari'nin referansıdır bu. Her neyse söylediğim gibi Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh detaylarını beyan etmiştir. Onda birçok yön beyan ediliyor. Hilafetin biati dahi neden gereklidir? Hilafetin makamı nedir? Ve Hazreti Sa'd her ne yaptıysa onun durumu nedir?
Hz. Müslim o diyor ki bir hutbesinde öldürmek demek alaka kesmek demektir. Resulullah'ın vefatından sonra eshablarda hilafet konusunda ihtilaf söz konusu olduğu zaman Ansar düşünüyorlardı ki hilafet bizim hakkımızdır. Biz belediye ahalisisiniz. En azından halife bir muhacirden olsa birisi ardan olmalı. Her ikisi olsun. Banu Haşem zannettiler ki hilafet bizim hakkımızdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizim ailemizden idi. Muhacirler istiyorlardı ki halife Kureyş'ten olmalı. Çünkü Araplar Kureyş dışında birisine tabi olmak istemiyorlardı. Fakat onlar belli bir zatı ileri sürmüyorlardı. Aksine seçim üzerinde yapıyorlardı meseleyi. Müslüman kimi seçerlerse Allah-u Teala tarafından o halife düşünülecek. Allah tarafından oldu. Bunu beyan ettikleri zaman Ansar ve Banu Haşim hepsi onlarla aynı fikirde oldular. Fakat bir sahabi bunu anlayamadı. Bu öyle bir Ansari sahabidir ki Ansar onu kendilerinden halife seçmek istiyorlardı. Onun için belki bu konuyu kendine küçük düşürdü yahut anlayamadı. Her neyse dedi ki ben Ebu Bakir'in beyati için hazır değilim. Hazreti Ömer'in bu konusunda bir söz tarihlerde vardır. Dedi ki Uktulu Sa'da ölün. Kendisi de onu öldürmedi. Başkası da onu öldürmedi. Dil bilenler yazıyorlar ki Hz. Ömer'in muradı şuydu ki Sa'd ile alakayı kesin. Bazı tarihlerde yazılıdır. Hz. Sa'd camiye geliyordu ve ayrıca namaz kılarak gidiyordu. Hiçbir sahabi onunla konuşmuyordu. Katıl demek alaka kesmek ve kavimden ayrılmak dahi olabilir. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Sa'd bin Ubada'nın olayının detaylarını beyan ediyor. Ve daha önce okuduğum referans o hutbeyle alakalı olarak diyor ki ben daha önce bir hutbede bir Ansari sahabiden bahsettim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra bazı Ansarlar istiyorlardı ki Ansarlardan halife olsun. Fakat muhacirler özellikle Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh muhacirler özellikle Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh ashablara anlattı ki bu gibi seçim asla milleti İslamiye için doğru olamaz. İslam milleti için. Dedi ki Müslümanlar bu seçime razı olmayacaklar. O zaman Ansar'ın seçmesi üzerine o zaman Ansar ve Hazır niye toplandılar? Bu konu üzerinde ki bir muhacir eli üzerinde biat etsinler ve sonunda Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh'ın zatı üzerinde onlar hem fikir oldular. Ansar üzerinde bir ittifak olamadılardı. Ashablar ve Hz. Ebu Bakir dahi izah etti. Bu faydalı olmayacak. Her neyse karar verildi. Muhacirlerden halife olsun ve sonra Hz. Ebu Bakir radıyallahu anh'ın zatı üzerinde onlar aynı fikirde birleştiler. Hz. Müslim diyor ki ben o zaman söylediydim. O zaman Sa'd biatten çekindi. İnkibaz gösterdi. Hz. Ömer radıyallahu anh buyurdu. Uktulu Sa'dan.
Sad'ı öldürün. Fakat kendisi de öldürmedi onu ve başka bir sahabi dahi Sad'ı öldürmedi. Aksine Hazreti Ömer'in hilafetine kadar diri kaldı. Hazreti Sad Ömer'in hilafetine kadar yani diri kaldı. Berhayat kaldı. Beyan edildiği gibi ve Hazreti Ömer'in halife zamanında Şam'da, Suriye'de vefat etti, hicret etti. Suriye'de vefat etti. İmamlar şundan şu neticeyi çıkardılar ki burada katıl demek bedensel olarak katıl değil, alaka kesmek demektir ve Arapçada katıl birçok anlamda kullanılır. Adam öldürmek. Urdu dilinde tabii ki adam öldürmek demektir. Fakat Arapçada katıl kelimesi kullanıldığı zaman birçok manada kullanılabilir. Onlardan bir mana alaka kesmek demektir. Ve lugat ahalisi beyan ettiler. Hazreti Ömer radıyallahu anh'un muradı katıldan adam öldürmek değil, alaka kesmek idi. Terk edilsin, onunla konuşmayalım. Yoksa eğer adam öldürmek olsaydı zahiri manada o zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh çok coşkulu birisiydi. Niye onu kendisi öldürmedi? Yahut eshablardan birisi neden onu öldürmedi? Hazreti Ömer radıyallahu anh onu o zaman öldürmekle kalmayıp hilafet zamanında dahi onu öldürmedi. Bazılara göre Hazreti Ömer'in hilafetinden sonra dahi diri kaldı. Ve bir sahabi ona saldırmadı. Neyse bundan anlaşılıyor ki katıldan murad alaka kesmek idi. Zahiri mana olarak öldürmek değildi. Ve o sahabi bütün eshablardan ayrı kaldı. Hazreti Sa'd ayrıldı. Fakat birisi ona saldırmadı. Onun için Hazreti Müslim diyor ki ben örnek verdiydim. Rüyada dahi eğer bir insanın katledildiği görülürse onun yorumu alaka kesmek olabilir. Hutbeden bahsediyor Emirül Muminin. Ondan sonra diyor ki bir dost bana beyan etti ki adamın birisi bu hutbeden sonra dedi ki Sa'd biat etmedi ancak istişarede istişare ediliyordu. Biat edilmemesine rağmen Hazreti Ebu Bakir radıyallahu anh ondan fikir sorardı. Hazreti Müslim diyor ki bunun söylediği söz Hazreti Sa'd hakkında bunun iki anlamı olabilir. Ya benim konumu reddediyor beyan ettiğimi lugatı katıl demek iki anlam olabilir. Bunu reddediyor yahut öyle bir olay olmamıştır. Yahut hilafetin biatine biat etmemek büyük bir suç değil. İkincisi bunu ispat etmek istiyor bu zat. Eğer hilafete biat edilmezse büyük bir suç değildir. Çünkü Sa'd biat etmemişti. Ancak fikir alınırdı kendisinden. Diyor ki bir şair söylemiştir. Da mard sukhanna sukta başıd tabu hunar rış hufta başıd. İnsanın ayıpları onun konuşmasına kadar gizli kalır. O konuştuğu zaman birçok defa kendi ayıplarını ortaya çıkar. Sessiz kalırsa ayıpları gizli kalır. Ahmakça bir söz söylediği zaman onun ayıpları ortaya çıkar. Diyor ki bu zat Sa'dan fikir alınıyor diyor. Yorum yaptıydı hutbe üzerine. Bunun demesi dahi aynı manadadır. Ya hilafetin biatini küçümsemek istiyor ya bilgisini göstermek istiyor. Ancak bunların her ikisi yanlıştır. Bilgisini belli etmenin bir faydası yok. Bu yanlıştır. Her akıllı birisi onu dinleyerek yalnız gülümseyeceğine başka bir şey yapamaz. Eshabların durumları hakkında İslami tarihte 3 kitap pek önemlidir. Ve bütün tarih eshabların tarihi ile alakalı olarak bu 3 kitaplarda vardır. Bunlardır. Tehzib-u Tehzib, As-Saba, Usadul Gaba. Her 3 kitapta
Her birisinde şu yazılıdır ki Sa'd diğer ashablardan ayrılarak Suriye'ye gitti ve orada öldü. Bazı lügat kitapları da katıl kelimesi üzerine tışarak bu olaydan bahsettiler. Diyor ki asıl sözdür ki ashablardan 60-70'in adı Sa'd'dır. Onlardan bir adı Sa'd bin Abi Vakas'tır. Aşere-i Mübeşşere'den idi bu. Ömer tarafından kumandan idi. Ve bütün istişarelerde ondan fikir soruluyordu. Anlaşılıyor ki itiraz eden bu zat Müslim Maud'un koşması üzerine bilgisizlikten dolayı Sa'd ismini dinleyerek anlayamadı ki bu başkadır ve o Sa'd başkadır. Hemen benim hutbeme yorum yaptı. Ben Sa'd bin Abi Vakas'tan bahsetmemiştim. O muhacir idi. Ben zikrettiğim zat Ansari idi. Her ikisi dışında birçok Sa'd vardır. 60-70'e yakın Sa'd vardır. Zikrettiğim Sa'd konusunda Sa'd bin Ubada idi. Araplarda isim çok az olurdu. Ve genellikle bir aynı isim taşıyan birkaç kesim olurdu. Birini zikredildiği zaman babasının ismiyle zikredilirdi. Mesela Sa'd yahut Said denmezdi. Sa'd bin Ubade yahut Sa'd bin Abi Vakas denilir. Sonra babası ile tanınmıyorsa orada onun makamı zikrediliyordu. Makamı ile de tanınmıyorsa orada onun kabilesi zikrediliyordu. Bir Sa'd konusunda tarihlerde detayları vardır. İsim benzerliği vardır. Muharifler onun zikrini yaparken diyorlar ki mesela bizim muradımız bu Sa'd'dandır. Yahut Hazreti Sa'd muraddır. Ondan anlaşılıyor ki itiraz eden yahut da yorum yapan isimlerin ihtilafını anlayamadı ve hemen itiraz etti. Ancak bu şeyler insanın bilgisini çoğaltan değil, cehaleti ortaya çıkaran oluyor. Sonra diyor ki hilafet öyle bir şeydir ki bundan ayrılmak insana bir onur vermez, mustahak kılmaz. Bu camide, hutbe verdiği camide Hz. Müslim radıyallahu anh, ben Hz. 1. Halife radıyallahu anh'dan dinledim. Kendisi buyuruyordu ki siz biliyor musunuz ki ilk halifenin düşmanı kim idi? Sonra kendisi bu sorunun cevabını vererek Hz. Mevlana Nuruddin dedi ki Kur'an'ı okuyunuz, anlayacaksınız. Onun düşmanı iblis idi. Bundan sonra Adam'ı halife yaptı. Onun düşmanı iblis idi. Sonra buyurdu ki Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh, ben dahi halifeyim. Benim düşmanım dahi iblistir. Müslim o diyor ki bunda şüphe yoktur ki halife mamur olmaz, peygamber olmaz. Gerekli değil ki memur olmasın. Bu da gereklidir. Hz. Adam hem mamur idi, peygamber idi, hem halife idi. Hz. Davud peygamber idi ve halife idi. Ve aynı şekilde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam hem memurdur hem de halifedir. Sonra bütün halifeler mamur olurlar. Ve Allah-u Teala tarafından seçilen halife olurlar. Her insan bir bakımdan halifedir. Aynı şekilde peygamberler dahi halife olurlar. Ancak halifeler öyle olur ki asla memur olmazlar. Yani peygamber olmazlar. İtaat bakımından onlarla ve peygamberler arasında bir fark olmaz. İtaat nasıl peygambere gerekliyse halifeleri dahi aynı şekilde itaat etme gerekli olur. Her iki itaat arasında bir imtiyaz olur, fark olur. O da şu ki Nebi'ye itaat etmek ve tabi olmak şöyle yapılır ki ona vahiy iner ve paklığın merkezi olur o. İlahi ve pak oluşunun merkezi olur. Halifenin itaati şu bakımdan yapılmaz ki vahiy ilahi ve bütün temizliğin merkezidir. Aksine şu bakımdan yapılır ki tenfizi vahiy ilahi ve bütün nizamın merkezidir. Peygambere inen vahiyi yürürlüğe koyar
ve onun koyduğu nizamı yürütür. Halifenin görevi budur. Onun için vakı ve bilgi sahipleri derler ki peygamberlere ismet-i sugra ve halifelere ismet-i kubra ve ismet-i sugra hasıl olur. Bu camide Hz. Müslim Maud Kadiyan'da beyan ediyor. Bu camide, bu minberde Cuma günü Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'dan ben dinledim. Kendisi diyordu ki siz benim kişisel bir işimde bir ayıp çıkararak itaat dışına çıkamazsınız. Eğer kişisel benim işimde bir ayıp ola, bu demek değil ki siz itaat dışına çıkın. Asla olamaz. Allah-u Teala onu size farz etmiştir. Onun dışına çıkamazsınız. Çünkü ben hangi iş için ortaktıysam o başkadır. O da nizamın birliğidir. Onun için bana tabi olmak gereklidir. Lazimidir. Peygamberler hakkında ilahi sünnet budur ki beşeri zaaf dışında orada tevhid ve risalet arasındaki fark yaratmak için Allah-u Teala araya girmez. Ve onun için ümmetin terbiyesi için gerekli olur. Seyyid-i Sahab bir insan unutursa yapılır mesela. Fakat bundan murad ümmete ders vermek idi. Sahih peygamberler dahi yapabilirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi yaptı. Seyyid-i Sahib seyyidesini dahi yaptı. Bunların bütün amelleri Allah-u Teala'nın koruması altında olur. Orada halifeler hakkında peygamberlerin bütün amelleri Allah-u Teala'nın korumasında olur. Ve orada halifeler konusunda Allah'ın sünneti budur. Halifeler hakkında Allah-u Teala bu sünneti budur. Onların bütün amelleri Allah-u Teala'nın korumasında olacak. Nizam için onlar yapacaklar onu. Ve asla öyle bir hata yapmayacaklar. Eğer yaparlarsa ona bağlı kalmayacaklar. Cemaatte bozukluk yapan, İslamiyet'in zaferini yenilgiye değiştiren asla yapamazlar. Cemaatin nizamın kuvveti için halife İslamiyet'in kemali için yaparsa Allah-u Teala'nın koruması onun altında olacak. Eğer bir yerde hata yaparlarsa da Allah-u Teala onların ıslahı kendisi sorumlu olacak. Nizam konusunda sorumlu Allah, halife değil Allah'tır. Onun için deniliyor ki Allah-u Teala halifeleri kendisi gönderir. Bunun anlamı bu değil. Hata yapamazlar. Murad şudur ki onların diliyle yahut ameliyle Allah-u Teala o hatayı ıslah edecek. Yahut onların diliyle ameliyle ıslah ettirse onun hatanın yanlış neticeleri asla çıkmayacak. Allah-u Teala isterse. Allah-u Teala öyle bir şey söylerlerse ki onun neticeleri bazahir Müslümanlar için zararlı olursa ve onun neticesinde cemaat konusunda tehlik olursa ki ilerleyeceğine düşüşe doğru gidecek, Allah-u Teala gizli malzemelerle bu hatanın neticelerini değiştirecek ve cemaat düşeceğine ilerleyecek ve gizli hikmet dahi tamamlayacak ki Allah-u Teala halifenin kalbisinde bir yanlışlık oldu, ondan bir hata oldu, gaflet oldu. O hikmet dahi tamamlanacak. Fakat peygamberler her ikisini sahip olurlar. Yani İsmet-i Kubra ve İsmet-i Sugra her ikisini sahip olurlar. Nizamın tabi merkezi olurlar ve vahiyin merkezi dahi olurlar. Fakat bunun anlamı bu değil ki her halife da gereklidir ki bütün işlerin temizliğin merkezi olmasın. Olabilir ki amel ile bazı konularda diğer evliyalardan daha az olabilir. Mümkündür. Onun için öyle halifeler olabilir. Amellerin merkez olur ve merkezin
Diğer vilayetlerde daha az olabilirler halifeler. Fakat intizam kabiliyeti bakımından diğerlerde daha üstün olurlar. Ancak her durumda her şahıs için onlara itaat farzı. Çünkü nizam bir dereceye kadar cemaat siyasetiyle alakası olur. Cemaatin siyasetinden insanlar birdenbire bu diyecekler ki ne demektir? Burada siyasetten murad genel olarak bizim dilimizde olumsuz alınır mana ve olumsuz manada alınır bu siyaset kelimesi. Bazı kimler bu siyasetçiler bunu kötüye çıkardılar. Zarar vermek, iyi işi yapmamak. Ancak gerçekten lügat bakımından bunun anlamı murad şudur ki nizam yürütmenin yolu. Doğru bir şekilde nizamı yürütmek siyaset budur. Sonra hikmeti ameli ile işi yapmak anlamı budur. Kötülüklere mani olmak için nizamı yürürlüğe koymak anlamı budur. Akıl ve hikmet ile işi yürütmek, uluslararası muameleleri doğru bir şekilde eda etme yeteneğine sahip olmak siyaset budur. Yani bütün olumlu şeyler bu kelimenin altındadır. Söylediğim gibi şanssızlıkla biz asıl manaları unutarak siyasetçilerin amellerinden dolayı kendi kötü işlerimizden neticesinde olumsuz anlam alıyoruz. Fakat her neyse burada Hz. Müslim radıyallahu anh bu kelime kullandı. Olumlu manada ve bütün bunlar öyledir ki beyan ettim. Nizamı yürütmek için akıl ve hikmet ve yetenek olmalı. Bunun anlamı budur. Dedi ki nizam bir derece cemaat siyasetiyle alakalı olduğu için halifeler konusunda üstün yön şu görülür ki onlar nizam yönünü üstün tutarlar. İzah et. Ayrıca bu dahi gereklidir. Dinin kuvvetlenmesini dahi göz önünde bulundursunlar. Cemaat nizamını da yürütsünler. Ve bununla birlikte dinin kuvvetlendirilmesi ve onun ikame edilmesini dahi gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Onun için Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de hilafetten bahsettiği zaman buyurdu ki وَلَا يُمَكِّنَّنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَىٰ لَهُمْ. Allah-u Teala onların dinini kuvvetlendirecek ve onu dünyada üstün çıkaracak. Onun için halifelerin ileri sürdükleri din Allah-u Teala'nın koruması altında olurlar. Fakat bu koruma suğra, hifazeti suğra olur. Cüz'iyatlarda hata yapabilirler ve halifelerde birbirleriyle dahi ihtilaf edebilirler. Ancak bunlar çok küçük şeyler olurlar. Mesela bazı meseleler konusunda Hz. Ebu Bakır radıyallahu anh ve Hz. Ömer radıyallahu anh arasında ihtilaf vardı. Bugün dahi ümmeti Muhammed bu meseleler konusunda bir inanca varamadı. Fakat bu yalnız cüz'i şeylerde ihtilaf olur. Usulü konularda onlarda asla ihtilaf olmayacak. Ona mukabil onlarda dahi birlik olacak. Onlar dünyanın hadileri, liderleri ve onu aydınlatan olacaklar halifeler. Onun için demek ki birisi biat etmezse de biat edenin makamına ulaşabilirler. Bu gösteriyor ki öyle bir zat anlamıyor biat ve nizam nedir. İstişare konusunda dahi hatırımızda tutmamız lazım. Bir uzman ister yabancı dilden olsun ondan fikir alınır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir duruşmada bir İngiliz avukat tuttu. Fakat anlamı bu değildi ki kendisi peygamberlik konusunda kendisinden fikir sordu. Ahzab savaşı oldu. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Salman-ı Farsi radıyallahu anh'dan fikir sordu.
ve buyurdu ki sizin ülkenizde savaş zamanında ne yapılır? O dedi ki bizim ülkemizde handek yapılır. Dedi ki bu çok güzel bir fikirdir. Handek yapıldı, kazıldı ve onun için Handek gazvesi denilir. Fakat buna rağmen diyemeyiz ki Salman-ı Farsi savaş konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla uzman idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in makamına ulaşamaz. Yahut Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı işlerini Hazreti Salman-ı Farsi ne zaman yaptı? İffeler zamanında dahi bir kumandan yapılmadı Hazreti Salman-ı Farsi. Halbuki çok uzun hayat sürdü. Bir uzman yabancı bir dinden olursa ondan fikir sorulabilir. Diyor ki ben hastaydım. İngiliz doktorlardan fikir soruyorum. Fakat bu demek değil ki hilafet konusunda dahi ben onlardan fikir sordum. Yahut ben onları aynı makamda görüyorum. Hz. Mesih Madhu Aleyhisselatü Vesselam'ın eshabını gördüğüm zaman eshablardan fikir alıyorum. Fakat bu demek değil ki yabancılardan ve sahabelerden fikir sormak aynıdır. Eshabların makamı üstündür. Anlamı yalnız şudur ki benim konusunda fikir sordum. Belli bir saha vardır. Bir şube vardır. Orada ben fikir sordum. Yahut belli bir söz için, iş için fikir sordum. Farz edelim Sa'd bin Ubade dünyadaki bir konuda ondan fikir sorulmak eğer ispat edilirse denilemez ki o fikirle ortak olurdu. Onun hakkında doğru bir rivayet, öyle bir rivayet yoktur ki zikir olsun ki fikir verildi. Toplumsal olarak rivayetler şunu beyan eder. Medine'yi bırakarak Suriye'ye gitti. Ve eshablar biliyorlardı ki İslami merkezden kesildi. Onun için vefatı üzerinde eshablar dediler ki melekler ya cinler onu öldürdüler. Bundan anlaşılıyor ki eshablar katında onun ölümü dahi güzel sayılmadı. Her insanı melek öldürüyor. Fakat onun vefatı üzerine özellikle demek ki melekler ya cinler onu öldürdüler. Anlaşılıyor ki onun katında ölüm öyle bir şekilde oldu ki Allah-u Teala onu kendi bir fiiliyle onu kaldırdı ki inşikaka sebep olmasın. Bedri sahabelerden idi. Bir muhalefet söz konusu olmasın. Onun makamı düşsün. Her neyse o ayrıldı. Bunu beyan ettikten sonra diyor ki bütün bu rivayetler anlatıyor ki eshabların kalbinde onun öyle bir saygısı vardı. Makama bakımından olmalıydı. Bir an ona ulaştı. Sonra eshab ondan razı değildiler. Diyorlar nasıl diyebilirlerdi ki melekler ya cinler onu öldürdü. Bu kelimelerden daha sert kelimeler dahi denildi vefat üzerine. Ben kendi ağzımdan söylemek istemiyorum. Onun için demek ki hilafete biat etmeden bir insan kendi makamını koruyabilir İslamiyet'te. Bu olaylara aykırıdır, İslami talimata aykırıdır ve her kim bu gibi fikirlere sahip olursa ben anlayamıyorum ki biatın anlamını anlıyordur. Zerre kadar dahi olursa. Hazreti Sa'd bin Ubade'nin ölümü Suriye'de oldu. Hazreti halifenin seçildikten 2,5 sene sonra Allame İbn Hacer Askalani yere onun vefatı Basra şehrinde oldu. Suriye'nin birinci şehriydi. Müslümanlar onu fethettiler. Medine'de ölüm öğrenildi. Rivayet var. Medine'de nasıl öğrenildi? Beyre Murabbe yahut Beyre Saka'nın kuyuları vardı. Öğleyin orada birisinin öyle dediğini duydum ki kad katalna Seyyid al-Khadre Sa'd bin Ubada ve ramenahu bis sahmene. Biz Khadrec'in lideri Sa'd bin Ubada'yı öldürdük. Biz ona 2 ok attık. Onun kalbine biz attık.
İnsanlar korktular ve o günü hatırladılar. Aynı gün onu buldular ki Sa'd o gün öldü. Sa'd oturuyordu, öldürüldü orada, vefat etti. Hazret idrar yapıyordu. Hazret Sa'd'ın vefatı Hazret Ömer'in hilafet devrinde oldu. Vefatı konusunda ihtilaf vardır. Bazı rivayetlere göre 14 Hicri'de ve bazılara göre 15 Hicri'de ve bazılara göre 16 Hicri'de vefat etti. Hazret Sa'd'ın mezarı Dimaşk yanında bir köydedir. Tabakatul Kubra'dadır bu referans. Ondan sonra ben iki merhumlardan bahsedeceğim. Onun cenazesini dahi kıldıracağım. Birincisi Seyyid Muhammed Sarvar Şah Bey. Sadr-ı Civan Ahmediye Kadiyan'ın üyesiydi. 8 Aralık günü, Ocak günü 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Geçen belli bir zamanında kanser hastasıydı fakat sabır ile, hafsala ile göğüs gerdi hastalığa ve sonunda görevlerini güzel bir şekilde eda etmeye çalıştı. Hastalıklarının araya girmesine izin verdi. Sonra Odisha'nın muhlis ilah sahibi bir aileden idi. Onun dedesi Hazreti Seyyid Abdurrahim Mesih Madri Aleyhisselam'ın sahabisiydi. Ve Mevlevi Abdül şair idi, alim idi. Ceyyid bir alim. Onun veladeti ben rüya gördüm. Seyyid Sarvar Şah'ı gördüm. Bizim evimize tecrübeydi. Onun için bunu adı dahi Seyyid Sarvar koyun. Tahsilini Katak ilinde aldı. Headmaster oldu bir okulda. Sonra muhasebe bürosunda çalıştı. Akile ayrıldıktan sonra 1995 senesinde vakfetti. 4. Halife Rahimahullah 1966 senesinde kendisine bazı görevler verdi. Müdür yaptı onu. Ömre dahi yaptı. Merkezi muhasebecilik birçok konuda komisyon olarak görev yaptı. 4. Halife tarafından. Sonunda muhasebeci olarak kaldı. Merhum 9 seneye Sadr Kaza Board görevini yaptı. Birçok merkezi komitenin üyesiydi. Ölüme kadar Sadr Civan Ahmediye'nin üyesi idi. Yeteneği çoktu intizam bakımından. Muhasebede söylediğim gibi çalıştı. 4. Halife Rahimahullah kendisine bir mektupta dedi ki siz öyle bir iş yapıyorsunuz, cezakumullah iyi iş yapıyorsunuz. Gerçek ben sevdim. Güzel, derin olarak bakıyorsunuz. Kendi işinize göre iş yapmaya devam edin. Hiç kimse size mani olamaz. Allah-u Teala dua etti. Sağlık versin ve ömür versin diye dua etti. Nazım Darül Kaza beyan eder Kadiyan'ın. Kazanın bütün işlerini çok severdi, işçilerini. Duruşmalarda acele karar vermeye çalışırdı. Çok dikkatli bir şekilde baktı. Karar verdirmeye çalışırdı. Hassas konularda fikir sahibiydi. Allah-u Teala'dan dua istiyordu ve yol istiyordu. Damadı vardır. Tarık Bey. Nur Hastane Kadiyan'da çalışıyor doktor. Diyor ki teheccüd kılardı daima. Mübarek Camii'nde tam zamanında namaz eda ederdi. Tam olarak yürüyemezdi. Diğer insanlara güvenerek gidiyordu. İlk saflarda otururdu daima. Akşamdan yatsıya kadar camide nafile kılardı ve dua ederdi. Tesbih yapardı. Nadir Allah Kadiyan dahi yazmıştır. Onun iyilikleri çok idi. Çok misafirperver, çaba sarf eden bir zat idi. Fakirlere dert ortağı. Hilafeti çok seviyordu. Ve diğerlere nasihat ediyordu hilafete bağlı kalmak için. Allah-u Teala'nın lütfuyla musi idi. Merhumun bütün
kızları ve erkek çocukları cemaat işlerindedirler. Onun küçük oğlu Seyyid Muhammed Kadiyan'da görev yapıyor. Her iki damat Seyyid Tanvir Ahmet ve Dr. Tara Medab Vakf-ı Zindagi'dirler. Kadiyan'da hizmet ediyorlar. Aynı şekilde küçük damadı Seyyid Hasan Khan emekli ayrıldıktan sonra cemaat hizmetini yapıyordur gönüllü olarak. Sahibzade Mirza Vesim Ahmed Ala kaldığı zaman terbiye dairesinde kalarak muhasebe yaptı ve ona soru sorardı. Derdi ki bütün Kadiyan'da Miya Sahib gibi seven birisi yoktu. Darül Mesih'de kalıyordu. Hazreti Sahib ona çok bakardı. Bazen onun sevgisini, şefkatini hatırlayarak ağlardı Şabe. Kadiyan dervişlerine saygı gösteriyordu. Kendisi dahi var bir insan idi. Cami'mizin öğrencilerini çok severdi. Ulemalara saygı gösterirdi. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve evladına dahi onun izi üzerinde yürümek etsin. İkinci cenaze muhtereme Şefkat Gevher hanımdır. Doktor Latif Ahmed Kureşi Rabbah'ın karısıydı. Mevlana Abdülmalik Halis merhumun kızıydı. 5 Ocak günü Rabbata 77 senesinde yaşında vefat ettiğini Racun kendisi Musiye'ydi. Vasiyet etmişti. Agra'da doğdu ve o günlerde babası Hazreti Mevlana Abdülmalik orada murabbiydi. Sonra anne babayla birlikte Hyderabad hakkında kaldı. Pakistan kurulduktan sonra Karachi'ye geldiler. İlk tahsilini Karachi'de yaptı. Ve çok zeki bir çocuğuydu. Küçük yaştan itibaren Nasirat'ın sekreteri oldu. Karachi Nasirat'ını birinci safa getirdi. Sonra Latif Kureşi ile evlendiği zaman 1965 senesinde Medical College'da okuyordu. Tıp okulunda İngiltere'ye geldi. Bununla birlikte buraya geldi. Sonra burada tahsilini tamamladıktan sonra Doktor Bey Hazreti 3. Mevla Hazretleri yazdı. Dedi ki siz Pakistan'a gelin ve Fazıl-ı Ömer Hospital'da görevlendirdi. Bu da kocasıyla birlikte çok Rabbah'a giderek o da hizmet etmeye başladı. Ve hizmet etti. Lacna'nın birçok işini yapmıştır. Rabbah onun zamanındaki her insan, kadın, her kız dahi biliyor olacak onun hizmetlerini. Benim annem Sahibzade Nasra Begum Sadr iken bunu genel sekreter olarak görevlendirdi. Ve 15 sene bu görev yaptı. Güzel bir şekilde terbiye aldıydı. Ondan sonra çok yetenekli bir şekilde iş yaptı. Sonra Merkezi Amla'da dahi sekreter olarak görev yaptı. Sonra ben onu diyorum Emirül Muminin genel sekreter Merkeziye Pakistan olarak görevlendirdim. 6 sene kadar orada büyük hizmetlerde bulundu. Hastalığından dolayı işi bırakmaya mecbur oldu. Fakat yine de zaman bulurdu, hizmet ediyordu. Şu yok bu şekilde. Değişik şubelerde görev yaptı. 50 seneye kadar ve kendisiyle çalışanlar, her kadın ve her kız kendisini methediyor. Komşularına güzel, fakirlere misafirperverlik, çanda vermek, bütün bunun özellikleriydi. Vakf-ı Cedid'in parasını verirdi. Hemen bu sene çandasını hemen ödedi. Ve ölümün birkaç günden önce 5 Aralık günü vefat etti. Doktor Kureşi Bey diyor ki 50 sene
en iyi dost kaldı, anne olarak kaldı, en iyi kız olarak yazdı. Birisi yazan bunu yapmamıştır. En güzel gelin idi, belki onu yazamadı. Ve onun kayınvalidesi, babası da beraber kaldılar, hizmet etti ona. Hastalıkta da onlara hizmet etti. Ve anne gibi onlara baktı. Bu dünyadan ayrıldı. Örnek bir hayat geçirdikten sonra hastalık uzun idi fakat ev işlerine ilgi veriyordu ve tamamlardı. Asla şikayet etmedi hastalık anında. Sabır ile göğüs gerdiği hastalığa. Hilafete derin alakası vardı. Bıraktığı da kocası da 3 oğul ve 2 kız vardır. 2 oğul doktordur ve bir kız, birisi mühendistir. Hepsi tahsil görmüşlerdir. Okuttu onları. Ve dedi ki siz, bir kızı ona dedi ki bir defa, siz asla mücevher kullanmıyorsunuz. Dedi ki ben sizin tahsiliniz için ben onu kullandım. Ve istiyor benim mücevherim budur, elbisem budur. Okuyun, tahsil görün, cemaat için faydalı olun. Ve kendinize dahi dizi koruyun. Çok doğru rüya sahibi bir kadın idi. Birçok rüyaları vardır. Onun çocukları yazdılar, tamamladı. Bir kıza dedi ki filan medical college'da öğrenci olacaksın. Orada ben gördüm ve orada o yer buldu. Sonra başka birçok rüyadır, doğru rüya. Allah-u Teala'nın lütfuyla çok salih bir bayan idi. Ve kız kardeşlerine bakardı. Oğlu Abdülmalik yazdı. Cemaate çok hizmet ederdi. Birçok defa Lacna Darul Ulum'a kadar yayan geldi sıcaklıkta ve şikayet etmedi. Ve bayram günü yakın ve uzak akrabalara hediye gönderirdi. Tatlı gönderirdi. Dedi ki eğer dinle bağlı kalırsak Allah-u Teala asla bizi zayi etmeyecek. Kızı diyor ki ben evlendikten sonra çocuk sahibi olduğum zaman Amerika'da kalıyorlar. Daima bana nasihat etti ki Amerika ve diğer ülkelerde onu kötü durumdan kurtulmak için çocuklarına dostluk kur. Sevgi göster. Evde kalsınlar, dışarı çıkmasınlar. Öyle bir ortam olsun. Evde zaman geçirsinler. Sonra bir kız diyor ki kızlar bana muhalefet ettiler Ahmedi olduğumdan dolayı. Ben anneme telefon ettim ve ağladım. Güzel bir şekilde nasihat etti ki niye ağlıyorsun? Peygamberlerin sünnetidir. Sen de ona tabisin. Dedi ki yaz Ahmediye bakımından bir zarar görürsen Allah-u Teala seni asla zayi etmeyecek. Ve başarılı oldu sınavda. Ve o bana yaramazlık yapan bütün kızlar sınıfta kaldılar. Allah-u Teala merhumenin derecelerini yükseltsin ve onun çocuklarına onun iyiliklerine göre amel etmeyi nasip eylesin. İyi, salih, dine hizmet eden olsunlar, hilafete daima bağlı kalsınlar. Söylediğim gibi namazlardan sonra onun cenaze namazlarını, her ikisinin cenaze namazını kıldıracağım inşallah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.